Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv me kuv phob los yuav pais pem teb. Nyob zoo, nyob zoo, tag kis no sawv ntxov rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Tag kis no ces kuv niam thiab kuv thiab kuv tus dab laug thiab kuv phob peb yuav mus pem teb, peb yuav mus hlawv nplej, peb yuav mus pem nram loos na. Es nej cov phooj ywg sawv daws nej raws raws peb mus, mus saib zoo li cas mam li ho muab tsom tsom rau nej sawv daws tau pom tau saib thiab os. Peb yuav mus hlawv nplej os, tiam sis xyoo no muab cov mob no no ces cov nplej lub tuag tag lawm, ua do dig xwb ces hnub no kuv tus ntxhais thiab Paj Xyoob thiab peb sawv daws yuav mus hlawv nplej ua pem nram loos. Nej sawv daws peb mus saib kuv cov nplej seb ho li cas. Sawv daws nyob zoo. Tam sim no ces wb twb tuaj rau mus qhav npaum tom ntej tom no thiab os. Lub roob dub dub puag pem ces yog puag pem peb teb na. Puag pem yog pob kws daj daj ntsia pom puag pem ces yog puag pem peb daim teb nplej. Ntsia zoo no xwb tab sis mas mus no puag pem kuj deb kawg, muaj roob muaj hav ces lug rau ub rau no mus kuj deb deb kawg li thiab os. Yuav ncaim txoj kev av no mus na, txoj kev av no ces mus rau pem Nab Xais na, lawv lub zos Nab Xais ces mus txoj kev av no. Peb kuj mus ua teb tsis tau txog zos Nab Xais thiab tab sis mus txog ib ntawm kev ces kuj ncaim ib txoj kev av mus lawm. Tej kev no mas yog muaj tsheb mas ncho pa heev li os. Tam sim no ces kuj tuaj txog ntawm ib nrab kev yuav txog puag pem teb nplej thiab na. Tab sis mas tuaj txog no ces kev phem heev. Pais tsis laib ces kuv tus nus tsav tsheb ua ntej ho, kuv maj mam mus ko taw rov qab na. Txoj kev ces phem tiag tiag li os lawm. Kev ces muaj pob zeb cuag no xwb na. Kev mas thiaj txob phem tiag tiag li os. Yog cov keej ces thiaj caij tau tsheb tuaj txoj kev no xwb na, cov tsis keej ces caij tsis tsheb tog txoj kev no li os. Txoj kev no mas thiaj txob phem tiag tiag li na. Txoj kev no ces muaj cov pob zeb nplai no ntau tiag tiag li. Caij tsheb ces, tsheb ces npauj li npauj xwb, tsheb mus tsis tau li na. Thaum mus nce toj los mus nyuaj ho, thaum nqis hav puag pem teb los los yeej nyuaj li. Lub caij no los tsis tau tuaj teb thiab, los tsis luaj kev mas kev fab tas zog li. Ib leeg taug tej kev no mas twb tsis tshua tau luag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsam lawv qab. Kuv txiv lub tsheb tuam tsis nrov no ces kuv niam nkawd tsam kho tsheb, nkawd tsam lawv qab ho wb tuaj ua ntej xwb. Tsam no yog nkawd tuaj los tsis tau tuaj li. Txoj kev no mas nce toj deb tas zog li os. Plas kev no mas thiaj txawj nce toj deb tiag tiag li na. Pais no pem mas yog yus maj mam es hnyav hnyav mas ntshe ib xuab moos thiaj li nto puag saum laj saud. Txoj kev no mas thiaj txawj deb tiag tiag li os. Kuv tuaj ntev li ntev li os, tuaj txog ib nrab ke xwb. Pais qhov no, pais ho nkhaus no rau puag saum lub qaum roob puag saud, mam li ho mus ntawm lub puag sab tod thiab. Deb kawg nkaus li os. Txoj kev no mas thiaj txawj nce lub roob no deb tiag tiag li na. Los rau sab nram qab no ces kuv kuj tuaj puag nram kis roob puag nrad tuaj na. Puag nram qhov pas tas kuv muab tsom tsom, muaj cov pob zeb nplai puag nrad. Puag nrad tuaj deb kawg thiab, nrad muaj ib plas toj, nce nce toj muaj pob zeb kawg thiab. Nyuam qhuav tuaj txog ib nrab ke xwb na. Qhov no puag pem los kuj tseem tshuav deb kawg nkaus li, mam li nto puag saum laj saud thiab na. Saum laj saud los kuj tseem tshuav deb kawg li thiab os. Tuaj tuaj sab tag tsheb plab tag li thiab os. Tam sim no ces nce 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 tuaj nto plaws puag saum qaum roob puag saum no na. Tej toj roob hauv pes no mas siab tiag tiag li os. Nplog tseem tuaj thim luaj luaj teb puag nram tej no cog pob kws tib si. Nplog mas keej tiag tiag, tej teb ntxhab li ntxhab los nplog yeej tuaj luaj ua pob kws li. Tej toj roob hauv pes no mas siab li siab kho siab zim xwb os. Nplog kuj ua teb nplej rau tim no thiab tab sis mas nkaum fab tas zog. Nce puag nrad tuaj mas deb tiag tiag thiab na. Tuaj txog puag saum no ces tau ob peb cev fwv li thiab. Nce puag nram no tuaj, deb tiag tiag li. Tuaj txog puag saum no mas ho tuaj tuaj cua txias zias xwb na. Peb daim teb yuav nyob rau puag sab tom, lub roob dub dub puag sab tod thiab. Mus ntawm no rau puag lub roob no puag sab nrad ces ho yog nplog tuaj ua xa nas thiab ua liaj rau puag hauv thiab. Hnub no kuj yog pos pos huab. Txog puag saum no ntsia pom tag nrho puag tim tej nroog Mus Qhas puag tim, tab sis mas tsaus tsaus huab ces ntsia tsis pom li na. Pom dawb paug li cov huab no xwb, tsis pom lawv tej tsev li. Nyob saum no ntsia puag tim mas kho siab zim xwb os. Peb tuaj deb kawg nkaus tuaj na, tuaj puag nram cov pob kws puag nram kwj ha puag nrad tuaj. Tam no tuaj txog teb nplej na, cov nplej txua tseem ntsuab, cov nplej nplaum puag pem ces daj daj. Xyoo no ces xyov yog ua cas li os, kav noj noj nplej ces nplej tuag tsheej thaj tsheej thaj no xwb os. Nplej sib sib xwb, xyoo no tsis muaj nplej nrog luag hlais li na. Xyoo no nplej tuag tag, tuag tsheej thaj rau ub rau no xwb. Tshuav ib qho yog nplej nplaum thiab peb tsob nplej txua ntawm tsev no xwb. Xyoo no mas nplej phem thiab nplej tuag tas li. Tsis zoo li tseb no peb tuaj es nplej zoo zoo tus yees thoob teb. Xyoo no mas nplej thiaj txawj phem tiag tiag li os. Ntshe tsis muaj mov nrog luag noj li os xyoo no na. Nplej tuag tag, xyov yog kab noj noj los ua cas li na. Lub sij hawm thaum nws ua yub ces xyov yog kab noj noj los ua cas, nplej tuag tag. Tshuav sib sib ua dog dig no xwb os. Cov nplej nplaum pem no ces kuj tsis tuag. Nplej nplaum kuj nyob daj vog li no thoob teb rau puag pem luag teb es cov nplej txua ces tuag tas tsheej thaj no xwb na. Tej thaj ntsuab tim no ces hav nroj xwb tsis muaj nplej li. Ntawm tej tsev no los nplej tuag tag, tshuav nplej ua dog dig no xwb thiab. Tsev no peb tuaj ua mas tej no nplej zoo, nplej ploj yus li na tej no. Xyoo no ces nplej zoo no xwb los tsis muaj mov nrog lawv noj li los xyoo no nplej phem dhau li os. Tshuav cov nplej txua no tsis tau siav. Hlais cov nplej nplaum ua ntej, cov nplej txua ces ob peb hnub siav tso. Tseem daj daj tshuav tej rhe tseem ntsuab ntsuab. Ua tsaug nej lub sij hawm uas nej raws raws kuv tuaj txog pem teb no es peb mam li ho sib ntsib rau hnub tshiab thiab mam li ho muab tso tso hnub tshiab rau nej sawv daws tau saib na cov phooj ywg sawv daws.